Okay. Khatvei hih tuni a i kikhopna vai tawh kisai i gen ma in ah, Sia Kham Bawi le Sia Khen, tulai a Sia Khen le Sia Kham Bawi, note gel zong hih lai-ah a hun a hoih masiah regular member hong hi un la, zing ciang khawng in ah hoihtakin kiho kik ni in ah, mai hun lamah divai hunte ahi zongin kiho lai ni, Sunday ni ciang kithuza lai ni ci ni in ah, tuni pen i hun tomcik a om tantan, Pasian thu kikupnan hong nei pak ning in, tomvei khat Pasian kiangah kiapna hong nei ning. Kote hong bawlpa Pasian, nong hehpihna tawh ka pawlpi mi khempeuh, tuni a ka kihopih, ka kimuh khempeuh nangman thupha hong pia in. Tua ka gen ding thute khempeuh zong nangma minthanna hong hisak in, nangmah tawh kinaizawkna hong hisak in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. In hih teng ka muh teh bang hong nak pau kei sin ning, ka gim loh nadingin na zak kei uh leh lah hong gen un la, Sia Kham Bawite, Sia Khente dan in ah kei awng se loin hong pau hiathiat ning in, a kizak kei leh thukhat ci ni in hong gen un la. In ka lungsim sungah ka vei mahmah le na ka sak pian pen hih banga kikhawmkhawm thei lo mawk i hih teh, i pawlpi mite a thanem tuam khawng i om tam maw ci ka lung patau mahmah. Tuate hih banga natna hanga hih banga i kigal hopih mawk pen Pasian tawh kinaina in i nei zaw tam maw? Ahih kei leh lungkiatna in i nei tam maw? Ka lungsimah tuate gel ka ngaihsut laitakin bang thu phawk ka hiam cih leh, tuni nang le kei a dingin ni nunung pen hi leh bang na gen nuam hiam cih thulu hong dawk ahi ve. Tuni nang le kei a dingin a nunung pen ni hi leh na gen nop, na vaikhak nop bang a hiam? Tua ka lungsimah hong dawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Amos a lian 8 a neu 11 ah, tuni ka sermon pen nidang a PowerPoint tawh hi den hi teh, i mel kimuh ding ka muh nop dimdiam manin ken ka gen ding khempeuh ka hih lai dal ah hong koih zaw ing in, hong gen ning in, a tom thei leh a hun ciang tan lianin minute 45 maximum hi ding ci ni. Ka gen nop thu pen Amos a lian 8 a neu 11 ah, keimah in leitungah kial kong tunsak hun hong tung ding hi. Tua kialpi in an duh tui duhna kial hi lo ding a, Pasian thuzak nop mahmahna kial hi ding hi. Tua hun ciangin nungakte le tangvalte dangtakin puk ding uh hi. Mi khempeuh in Pasian thu ngai nuamin, leilu pan leito ah, nisuahna pan nitumna ah pai-in zong kawikawi ding uh a, ahi hangin mu lo ding uh hi. Tua hun ciangin nungakte le tangvalte dangtakin puk ding uh hi. Hih lai-ah nang le kei Pasian thu i zak nawn loh hun ciang dangtakin i puk ding lauhuai. Tun zong maitang kimu thei nawn lo. Hih ciang bek tawh i gen theih hi lai. I Pasian hoih in huih lakah hong koih thei lai. I maw, nang le kei na kibulh dih ve ua, ei le ei na kibulh dih ve ua, nang le kei kuamah tawh kiho thei lo, kuamah gen za nawn lo dinga i om hun ding aw, bangtan sawtin na um ua. Tua hun ciangin thuman i zon hangin mu lo ding uh a, dangtakin puk ding uh hi. Hiah Pasian thuduhna kial hi nai lo, coronavirus hih zah a hong om lian ciang leitung khempeuh, mun khempeuh ah ka suah ka khan a a piang ngei lo thu pen tuni a hong pian ciang mi khempeuh kilau, kuamah kihawh ngam lo, inn a hawh ding zong kuamah ut lo, zah dong a mihing nuntak hong khoih pen tua in nang le kei Pasian tawh hong naisak zaw ahi a, ahih kei leh Pasian tawh hong kigamlasak zaw ahi a, tua pen ka lungsim ah vei mahmah a, na ka sak mahmah khat hi in ah, tu tua manin kong dotna na ngaihsun un. Tuni nang le kei a dingin ni nunung penpen hi hen la, tuni ban hun nawi nei nawn lo ding hi leng, bang hiam na gen nop, bang hiam na vaikhak nop? Ka lungsim hong sukha mahmah khat hong gen ning. 2007, 2007 kum August kha ni 1 ni a thupiang Julia Black Hawk a kici numei khat, nupi numei, pasal nei tung, ta nih nei, tano nih nei keukeu khat pen Minnesota hi, ei America maw, meteorology sin a om ai ve. Meteorology cih pen mihing nuntak dan maw, ai kei ganhing nuntak dan, tuate sin a om pen a mailam ding lametna golpi nei, a tate khan nading lunggulhna lianpi nei, a innkuan a ding ngaihsunin pilna sangpi tak ngahin, a mailam saupi a ding khual a hong ciah, inn lam hong ciah laitakin August kha ni 1 ni, 2007, sau vei nai lo maw? Tua takah Mississippi gun tunga lei kidawh, gun kan nadinga Mississippi hi nisuahna lama i lui hi. Tua lai-a lei kidawh, kumpite in a lei nambat a piak 934na, tua tawna hong pai laitakin kamsiatna tawh a lei kicimin a tunga om khempeuh gun sungah kia in ah mihing 145 liam uh in 13 si ai ve. Tua 13 a site lakah Julia Black Hawk a kici, dena ta nih nei keukeu a, a tate khuala pilna sina a om nu hong si, a site lakah hong kihel ai ve. A lawmpa in Saint Paul Paramia a kici laibu sungah a gelhna ah bang ci hiam cih leh, na sa mahmah in ah, God can be so cruel sometimes. Pasian bel khel gikei taktak ei maw? Hiamgam taktak ei maw? Tano nih nusia dinga hong that, naset mahmah ei maw, i Pasian gikei si maw ci hi, ci ai ve. Nang e, Pasian a gilo mi tampi takin maw, i Pasian a gilo bangin ngaihsunin mi tampi takin nang le kei lak nangawn ah zong kihel kha thei. I cihmawh ciang, i zi i ta a sih ciang, i nu i pa a sih ciang, i u i nau a sih ciang, gentheihna haksatna i thuak ciang, i ta neuno bangmah thei lo, mawhna nei lo, a suak tungtung hong sih ciang, Pasian tunga i lungdam sang maw, Pasian kingawh kha thei hi aw. Ahi mah maw, midikte si het lo ding mah maw, hih coronavirus ah mihoihte a si het lo ding mah maw, mawhneite bek sih nading maw? I lungsim sungah hih coronavirus hih zahta a ka suah ka khan in a piang ngei lo, ka theih ngei lo, hong lungsim lawngsak hih zah a piang pen Pasian bawl maw? Ka pawlpi mi khempeuh le ka u ka nau khempeuh, ka Zomipih khempeuhte aw, hih bang haksatna hangin Pasian tawh i kinai zaw hiam? Pasian phawkna in i nei hiam? Nuntakna kikhelna bekin i nei hiam? Nidanga i gamtattatne, nidanga i hih i septe, nidanga i nek i dawnte, Pasian in deih lo hi ci i theihte paihkhiatna tuam bekin i nei kha hiam? Hih bang natna sihnate ah midikte a si thei lo mah hiam? Midik zong si thei, mihoih zong si thei. Luka a lian 13, Topa Jesu dong ni aw. Luka a lian 13, a neu 1 pan 5 na sim leucin, tua laitakin tu lai a om mi pawlkhatte in, tua lai a om mi pawlkhatte in Pilat in Galilee-te sisan le a biakpiakna uh a helsakna Jesu kiangah a ko uh hi. A neu 2 ah Jesu in maw, Galilee mite in tua banga a thuak manun a Galilee mipih dangte khempeuh sangin a mawhzaw dingin ngaihsun na hi uh hiam? Ken kong gen in ah, a mawhzaw tuan peuhmah kei uh hi. Ahi hangin note na kisik kik kei uh leh note zong na vekin na mangthang khin ding uh hi. Ngaihsun o, ci kik ni. I maw, tuate a mawhna hanga si uh hi lo hi aw. Ahi hang maw, note zong bang ci e, na kisik kik kei uh leh, i vekpi in kihel hi ve. I kisik kik kei leh maw, tuate bang simang ding hiam? A neu 4 ah, ahih keh Siloam a tausangin a denlup mi 18-te, Topa Jesu kammal ahi ve, Jerusalem a tengte khempeuh sangin a mawhzaw uh hi dingin ngaihsun na hi uh hiam? Kong hilh tektek hi. A mantakin kong gen hi. A mawhzaw hi het lo hi. Ahi hangin note zong tua bangmah in na kisik kik kei uh leh, note zong na vekpi un na mang khin ding uh hi. Ute naute, hih lai-ah ka pawlpi mite, ka Zomipihte aw, Julia Black Hawk leitunga a kiat pen a ngaihsut tam mahmah, a gel lian mahmah, a lungnuam mahmah, a tate a dingin a gel sang mahmah. Ahi hangin lamet lopi-a a sih pen ama mawhna hi lo. Topa Jesu in zong tua hi a site ama mawhna hi het lo hi. Cinopna, midik zong si thei, pastor zong si thei, elder zong, member zong si thei. Ahi hang tua tak a site khempeuh mawh nei hi tuan lopi. Tua sangin a thupi zaw bang kammal gen, note khempeuh zong maw, na kisik kik kei uh leh tuate khempeuh na bang ding uh hi, ci ahi ve. Hiah i vekpi in i kisik kik kul ei. Kisik nading i neih leh Topa tawh i kinai zawkna in i nei hiam? Topa Jesuh genna en lai sin ni. Johan lian 9 a neu 1 pan 3 na na en uh o guai. Jesuh in a paipai, a paipai laitakin mittawsa suak khat a mu hi. A nungzuite in, Rabbi aw, hih pa mittawsa suak bang hang bang mawhna nei ahi hiam? A nu le a pa mawhna hi zaw hiam? Ci-in a dong hi. Jesuh in, ama mawhna lah ahi peuhmah kei a, a nu le pa mawhna zong hi peuhmah lo hi. Ahi hangin ama nuntakna ah Pasian nasepna a kilat nading hi zaw hi. En o, kigenthei kha thei, kithuak kha thei, kicimawh kha thei, kina kha thei, kisi kha thei, mawh nei i hih hang hi lo hi aw. Ahi hangin i vekpi adingin a thupi mahmah, ei teng a dam teng zong i kisik kik kei leh maw, tuate sangin sia zaw ding hi. Desire of Ages, kamsangnu lai-at, laimai 471 ah na ngai o, limtakin na ngai o. Bang hang hiam cih leh mualkawi a ka khuapite khat a zi a sih teh ka gengen ka mangngilh thei lo pen. A zi a sih teh a taneute nusia a sia ih cianga, a siate in Pasian laitan hi e, ei ni hi e, Pasian deihna hi e cih teh, hih banga naupangte genthei dinga a bawl na Pasian uh koi ka heipi hong la unla, na Pasian uh tolum ning ci ahi ve. Ute naute, Pasian in a sia bawl maw? En ni aw, tun koi pana hong piang tua banga Pasian a mawhsak mite kihehnep nadingin kamsangnu lai-at hong sim ning ei, limtak na ngai o, na deih uh leh zong dama ngah theih ci ni ei. Jews-te in, Judah-te in natna satnate khempeuh pen mawhna hang hi ci-in um uh hi. Ama mawhna ahih kei leh a nu a pate mawhna hangin thuak hi ci-in upna nei uh hi. Tua pen man mah hi ci lai ahi ve. Natna le natnate khempeuh pen Pasian thukham palsatna hangin a piang thute mah hi. Ahi zongin hih thuman pen mawhna zungpipa, siatna mangpa Satan in a lehlamin hei-in i natna, i satna, i lungkhamnate khempeuh pen maw, mawhna i neih khak mana Pasian dan hong piak hi ci-in Pasian kiang pan bek a hong kipankhia bangin mite musak a, Pasian tunga khasia dingin heikhia hi. Lungna mahmah ei. Hih bang i cih teh kidah thei, kikap thei, kina thei, kisa thei, kisi thei, kimang thei, tuate khempeuh Pasian kiang pan hi lo hi aw. Pasian kiang pan hi lo hi aw. Dawimangpa in Pasian a pahtawi mahmah le a phat mahmah bangin hong musak a, ahi hang na heipi la a Pasian a tolum dingin Topa a zang, Topa tunga a khasia dinga dawimangpa ahi hi cih i tel hi. Sawltak sungah khat en lai ni. a lian 28, a neu 46 ah, tuikulh mite in a khut a Paul uh vai tawh kisai a, Paul uh pen thongkia a pai uh teh, tuipi ah cimawh a, tua tak pan a suahtak uh teh, tuikulh mite in a khut a ngan in, a khut a vial in tu ahi ve. Hih pa tualthat hi ngei in cin, tuipi sung pan hong suahtak hangin thutang in ama nuntak nading Pasian in phal lo hi. A neu 5 ah, ahi hangin Paul in mei sungah gul singkhia, tua a natna thuak kei hi. Mite in hong bawk kei leh si in hong puksuk ding hi ci-a, a muanmawh laitakun sawt veipi ngak uh a, amah bangmah ci lo a cih ciangin a ngaihsutna uh a laih in ah, aw, amah Pasian khat hi ei, ci uh hi. Paul uh nuntakna a taktakin ute naute, pawlpi mite, Zomi ute naute khempeuh, leitung hi in maw, siatna zong om thei, phatna zong om thei, siatna lakah zong maw, Topa minthanna hi thei. Siatna lakah maw zong kisisuak lel thei. I si zongin Paul uh in bang, ka si zongin, ka hing zongin Topa hang hi ding hi cih maw. In tua pen tun tomcikin i lungsim sungah kong challenge nopna pen, tuni in nang le kei a dingin i nunung, a nunung pen ni hileh bang kammal na vaikhak nuam hiam? Bang kammal na gen nuam hiam? Sunday law hong tung ding, tu zingsangin Sunday ni bek kitang ding hi ei. Sunday ni bek off day. Company khempeuh in Sunday ni sim lo hong den ding. Sunday ni sim lo a off khat bek om lo ding, hong kici ding nai mahmah in ken um. Soon or later, bangtan nai ding, zekai ding thei khang, pel lo hong piang ding ahi ve. Tu zingsangin tua hong ging leh nang le kei in bang i hih masa pen diam? Ka lungsima na ka sak leh ka vei thak hi ei. No zong na vei thak uh a om hiam? Hih bang gimna hangin, hih bang thuaksiatna hangin i vei thak pen Pasian tawh kinai zaw ding lamah i vei thak hiam? Ahih kei leh Pasian tawh kigamla dingin i vei thak hiam? Tuni nunung penpen hileh bang i gen diam? Hih lai-ah Abraham Lincoln i cih pen minthang mahmah, America te lakah bang hanga minthang hiam cih leh, amah lawyer khat zong hi, mipilpi khat zong na hi ahi ve. In a diakdiak a a minthanna pen, hiah African te sila suaktasak ahi ve. Nuamhuai mahmah ahi ve. Pasian nasem ahi ve. Topa Jesu limcing maisa ahi ve. Mihing a, mihing ciatciat, bawng le sial dana kibawl in, sila a kibawl na mahmah ding ahi ve. Nang le kei i kihel khak loh man bek hi kei leh, na pu na pate, i pu i pate kihel kha leh a, ei kihel kha leng, tua sila pana hong suaktasak pa pen nak lungdam mahmah ding hi ve. Nak lungdam mahmah ding. Tu zingsanga i lesson danin nak lungdam mahmah ding, thum vei ci se ni. In thupi mahmah i ciangin, ei sila pana suaktasak tua pa pen 1865 kum lianin, kikap lumin a zing ciangin, zingsang nai 7 le minit 22 pawl in hong sihsan ahi ve. Hih pa in bang kammal, ama kammal nunung penpen a kigelhna ah bang kigelh hiam cih leh, "We will visit the Holy Land." Mun siangtho, vantung gam cihna hi, Holy Land ci mai ni maw. Holy Land ah i va hawh ding hi. Those place hallowed by the footstep of the Savior. Tua lai mun khat vei ing ci kik ning ei, a khiatna pen Topa Jesu in a siksikna mun, a tuattuatna mun, Topa Jesu a paina mun, a omna mun, mun siangtho i pai ding hi, cih kammal na gen ahi ve. A nunung penpen a kammal tua ahi ve. Na eng na guai. Nang le kei hi leng tua kammal eng i hiam? A dang en suk lai ni aw. John Huss, Reformer lian mahmah, a kihaltum pa, a kihaltum masa penpen ahi tam maw thei keng in. John Huss in a kihaltum ding teh 1415 kum lian ahi ve. 1415 kum a a kihal ding teh a gen thu khat, a kammal nung penpen, "No, kei hong hal hi ve uh," cin maw. Ahi hang tu zawh kum 100 ciangin muvanlai hong leng ding a, na that zo kei ding uh hi, na man zo kei ding uh hi, ci ahi ve. A kammal nunung pen a kigelh ahi ve. 1415 pan a kum 100 bangzah hi ding guai? 1515 ai dia. 1515 bang thu piang hiam cih leh Martin Luther, Martin Luther zong that nuam mah uh, that zo lo, Reformer te. Tua ciang khat en ni, hi a sih kuana kammal nunung penpen, galpi nihna lai-a Winston Churchill, Churchill a kici pa kammal ngai leng thupi sa mahmah kai ve. Bang ci hiam cih leh, "I'm ready to meet my maker," ci ahi ve. Kei hong piangsak pa a mu dingin ka kiging hi. Bang ci a, England te a gualzawh ding mah hi, ci zen kai ve. A kumpipa in a sih ding ciangin kei hong piangsak pa mu dingin kiging hing, ci zen ai ve. 1965 kum maw, amah pen i stroke tawh si ai ve. Martin Luther in bang ci leuleu hiam cih leh a sih ding ciang, khatvei ka cih laina ah ka sih hangin, he sought to show the way for other to follow. Kei a si ding hing. Ahi hang kei hong nungzuite in kei bangin a nungta dingin ka lak hi, ci ai ve. Guai, tuate kammal a sih kuana kammalte i ngaih teh, nang le kei in tuni a nunung penpen hi leh bang kammal i zang dia? I Topa Jesu en sin ni aw. Thupi mahmah zong gengen den in, a za khin sata dingin cimtak huai tawh kibat hang. Topa Jesu a sih ni dinga a kammal nunung sagihte, Mate, Marku, Luka, John te sungah na en leu cin, nambat khat, Pa aw, amaute mawhna na maisak in. Singlamteh a kikhai khit ciang ahi ve. Tua takte singlamteh tung pan Johan a nung a nuai a muh teh a nungzui Johan kiangah, "I maw, na nu na en in aw, Mary meigong ta hi teh, na na en in aw." Kammal nih, a kammal thumna a gei-a gutapa te nih in, a khat zaw in samsia in, a khat pen in, "Topa, na gam na tun ciang mangngilh ken aw," a cih ciang, ken a man takpi kong cihna tuni in nang tawh Paradis ah i om khawm ding hi. Gupna pia man lai ahi ve. Singlamteh tung pan ahi ve. A lamdang dan maw, a kammal nang le kei in kammal nunung ding bang ahi tam maw? Tua takteh, "Eli, Eli, lama sabakhtani, ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding hong taisan na hiam?" ci ahi ve. Tua khit teh a kammal ngana tui ka duh hi. A kammal gukna, "Pa aw, ka kha hong la in." A sagihna, "A zo zo hi," ci. Mihingte damtaka i sih leh ci ni maw, kamvai khak thei dinga a nuntakna beite in kamvai khak nunung kinei zel hi ei. Jacob zong in a sih ma dingin ah a tate kamvai khak nei ahi ve. Nang le kei in tu zingsang in ei a dingin a nung penpen hi leh bang i ci ding hiam? Hih lai-ah tuate i zak ciang thuhoih honkhat, a sih kuana thuhoih a gen honkhat om ahi ve. Hiah a sih kuana a enhuai het lo nih le thum hong gen ziau lai pak ning ei. Khatna, Judah Iskariot, Judah Siakazok, Jesu nungzui laka sumkempa, tua pa a sih kuan a kammal nunung penpen bang hi na ci a, Judah Siakazok, "Zekai luai ngei, zekai luai ngei, zekai luai ngei," ci ahi ve. Desire of Ages laimai 722 ah kimu thei ahi ve. Topa Jesu mai-a bok, a mawhna mai nadinga siampite kiangah a sum pia khin, hih mawh nei lo si ken pia kha, ken hong pia kha ing ci-in a sum pia, hih leh ko bang kisam. A tawmnate Topa Jesu kiangah bokin bia, mawhna mai nang nen, Pilat mai-ah, Pilat zungah, Pilat inn-ah Topa Jesu in en hehpihhuaisa, bangmah dawng lo, bangmah pau lo. Tua takte ding kik in, "It is too late. Zekai luai ngei, zekai luai ngei." Gui aw kai. Ngaihsun o, sanggam. Hih Judah Siakazok bangin i sih nunung pen, i kam nunung pen bang hi ding hiam? A dang khat en lai ni. Thawhtak a lian 5 sunga Anani le Siapizite nupa a tangthu i theih za hi ziau ahih teh, tua tegel i kammal pen bangci, zuau phuak, Kha Siangtho khem, Pasian khem, amau Peter a khem kisa. A tua kammal tawh si lian nak en huai kei si aw, i nuntakna bei dan. Nang le kei bang tanvei nungta dingin i ki-um hiam? I nuntak lai hang zong tu zingsangin nipi kal khat sungah Sunday ni bek off ding, Sunday ni bek tawlnga ding ci leh i vekpi-in i un i innkuan simin buai mahmah ding i hi aw. Pawlkhat a buai, a buai a sa lo zong i om kha zongin en huai lo maw, gupna ngah ding i hih leh buai mahmah tham ding i hi aw? I khentat kul ding ahi aw? Bang tawh khentat ding? Koi zaw tawh khentat ding? Hih lai-ah a khentatna hoih nih tawh khum ni maw? A khentatna hoih nih. Mangmuhna a lian 22 a neu 20 ah nungzui John in Patmo tuikulh ah a Topa mu. Nuam lua, nuam lua. A Topa Jesu mu kik pa. En o, a manlangin kong pai ding hi, a cih teh, Amen. Topa Jesu aw, hong pai ta in. A kammal nunung maw? Johan kammal nunung i theih, ci ni maw, i theih. Lungdam hoih mahmah ei ve. Tua takteh khat a khentatna hoih mahmah mah. Mi hoih dinga ka ngaihsut khol lo hang a khentat dan a hoih mahmah khat. Samson. Samson pen nu le pa thumang lo. Pasian thumang lo. A tawmna teh, a tangthu i theihsa hi teh, a mittaw, cimawh, a galte in Samson Pasian in i Pasian zo zo lo, i Pasian in Samson Pasian zo ci uh pawi bawl uh. Tua lai-ah a tom in Samson kammal nunung tua bekbek hatna hong pia lai inla, ka galte tawh hong sikhawmsak in. Topa aw, kong thumna hong za inla, tua bekbek hatna hong pia lai inla, hih ka galte tawh hong sikhawmsak in. Pasian in a thungetna dawng ahi ve. Samson a galte tawh si ahi ve. Nang le kei bangtan vei nungta dingin i kingaihsun a, i nuntak lai phial hang zing ciang maw, thai ciang maw, bang hun hong ging ding na thei na? Sunday ni bek tawlnga ding, Sunday ni bek holiday hi ding hong cih ding maw? Sawt het lo ding hi aw. Tua khit ciang nangawnin hehpihna kongkhak kikal zong bangtan hiam khat om ding ahi aw. Ahi hangin nang le kei in khensatna decision pen tua zingsang, tu zingsanga i nupa a i khentat kul ding hi aw. Gupna i ngah ding le i ngah loh ding tu zingsanga i khentat a kul ni ciang nang le kei in i kammal nunung bang ahi diam? Jeremiah a lian 8 a neu 20 ah, an lah kila khin zo a, khuakhal hun lah bei ta hi. Eite lah gupna i ngah kei lailai hi. Gupna ngah lo ding kuamah deihsak het khang. I Pasian in hun hoih hong pia lai ahi aw. Thu kiza thei lai, Pasian thu kikum thei lai, Lai Siangtho kisim thei lai ahi aw. Tu laitaka Lai Siangtho sim theih laitaka i sim kei leh maw, khatvei ni teh sawt het loin Amos a lian 8 a neu 11 hong tangtung leh maw, tu laitaka i hunte ngai mahmah ding i hi aw. Topa Jesu in tua deih lo ahih cianga Luka a lian 17 a neu 32 ah Topa Jesu in hong vaikhak ahi ve. Lot zi na lungngai in, ci le lai ve. Lot zi lungngai in. Aw, Lot zi, Lot zi, Lot zi. A ci nuam ding a deih ai ta maw, Topa in. I lungsim sungah a Lot zi, Lot zi na lungngai in ci ahih ciang cih bang bek idea guai. um khang mate. Lot zi bang hang cikhuam suak a, a khentatna zekai aina, khentatna zekai, a lungsim khentatna a innkuante tawh kibang lo, Pasian khen kha lo, leitung lam ngaihsun kha i maw? Tomcikin hih tunia i gen khempeuhte na ngaihsun unla, hih gimna haksatnate, i thuaknate maw, Topa tawh kal khat beek e, kal khat beek kinaizawkna hisak ni. Lai Siangtho sim ngei lo khatin Lai Siangtho i sim tuamna hisak ni. Thunget a hat lo khatin zong thunget khat i behlapna hisak ni. Nek le dawn a kidaik a kidam zo lo khatin zong kal khat i suanna hisak ni. I lungsim kiphatsakna a nei i hih leh zong kal khat i suanna hisak ni. Hih banga thupiang ngei lo hong piang maw? A taktakin a dang hi lo. Jesu hong naina ai ve. Topa Jesu hong naina ai ve. Hong kum ding nai ta a thupiang ahih manin hih hangin guah nunung i nget beek ding, guah nunung i ngah ding, i nuntakna ei a mun tek pan cial khat ciat beek kikhelna i suahsak nading ci ni. Topa in i khentatna tungtawn tekin thupha mimal khempeuh, a za ngai khempeuh tungah hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei, tua teng ci ni ei. Pa Thang, nang hun khakna dan, na ut dan khat in ah minute 5 khawng om lai ei. Lungdam mahmah ei, kicing takin a siapa'n hanthotna nei thei hi manin ah Topa'n minthanna ngah ta hen. Tu-in ah, i hun bel a khakna lam device service hi ta cin, a kizom to suak in ah khangnote'n AY hun hong kipan pah to ding in ah cih khat, a zasak khol hi ni na maw. Hi in, i zaksak ding pen Nu Muan Nu om hia le? Na om lai hiam? Nu Muan Nu, Pa Sutawngte, na mel hong kidawksak ve ua, an ne laitak na hi ua leh. Hi in, kidawkna leh. Ne, an bel, minute 1. Ne khin. Hi in, i nungkal a i meeting kisim nai kei maw ta. Hi in, phamawh kei a khat kei leh i Viber group ah hong suaksak ziau mai le maw. Hi in, tun zong minute tam, minute 5 kan nei nawn lo i ciang maw. Hi in ah, hun i banga le i meeting a pen in sumpi pen i sawm ma khatte pen i don ngei in ah, kidong ding in ah, sum kempa Pa Mang tungah zong kipia thei, tua khit ciangin ah a tomin hong suaksak pak leng mai kal a kipan maw, i Sabbath School sumpi, Sabbath School sumpi hong kidong ding. Sabbath School sumpi pen bang hang hong kidong ding cih tak ciangah en aw khat ding hi lo, innkuan tekin ah i omna mun ah maw tawh, la ip khat tawh ko innkuan in tua zah ci Pasian a ding i piak, i khenkhiat zah Sabbath School sumpi la ip khat tawh na na khenkhia un la, kha khat in khat vei, i hun hi bang hang paipai lai le maw. Kholkhawm ni in ah, tua bang hang hiam cih leh 13 Sabbath ciangin ah i Sabbath School sumpi pen i, ka theihkhialh kei leh leitung bup ah i pawlpi in mission sepna kizang mission sumpi hi phadiak ahih manin ah, 13 Sabbath ciangin ah i gamdang thu i mission news te ah tua mun tua mun ah, Pasian nasem na ci hong kipulak zel sa, mission news zong sim zel i hih manin ah Sabbath School sumpi zong i khiat ding kilawm maw tawh, bang hang hiam cih leh kisam zaw lai tu, sumpi i leitung bup pawlpi in maw, in Pasian nasepna i thetang i pai theih lai in i sumte pai thei veve hi ci khat tua. Deihna in ah sumpi mai kal a kipan in ah sumpi pen hong kidong ding a, a beisa hun a, tua ka kha nih val bang i kikhop theih loh khempeuh pen kidong lo in ah, tua tang in ah ko innkuan in ah, kei mimal in ah tua zah khe nuam veve na cih uh leh zong na khiat nop zo lai ip sung khat ah na khen khia un la. Tua khit ciang in ah na innkuan min uh maw, na mimal min uh maw, tua lai ip tawh na ko un la. Kha khat khit ciang in ahi zong in ah a vengveng ahi zong in ah, Sabbath School makaite in hong zasak ding, hong dong ding, ahih kei leh hong khawm ding hi maw. In tua pen i meeting minute ah hong simkhiat mah maw, tua thukim lo zong om lo lel dih ciang maw, hin ana hi lo sumpi ahih ciang in ah phaldah a tawm a tam ci lo i khenkhiat tek ding. Tua leh Sabbath School hun ah zong mai kal a kipan in ah maw tua, sumpi donna hun dan khat, hun apna khat zong kinei ding maw. Tua khat zong hi in ah, Dawka ten zong amau an, tua bang a nei nuam uh tam kigin ni ciang tua dan khat zong a hih nop uh leh hih, amau zong hih thei in cin. Bang hang hiam cih leh Dawka i cih pen cimawh huhna a kipan, Dawka a kipan hi zaw in ah tua khempeuh khempeuh pen bang ci dia i kikhop theih loh hang kihuh thei veve hi. Ahih ciang amau zong a hih nop uh leh hih thei kha ding maw. Ahi zong amau Dawka te i amau kikup dan hi in cin maw. Hi in amau zong nung meeting nei uh ven, tua meeting zong amau suaksak nai lo ci en thei lo maw. Tua khit ciang in ah, tu kal zong i kihih dawn lian lo hang in ah i khenkhiat tek ahih man in ah, tu in ah i tu kal a i sawm a khat khenkhiat ding khempeuh a kipan a khenkhiat ding khempeuh apna khat nei leng hoih in teh. Tua pen i sum kempi pa om na leh, Pa Mang na om hiam? Pa Mang mu pak kei beng. Tua leh, ya, Pa Mang om lo ahi zong in ah, ya, Pa Dal om maw tua, Pa Dal na om na? Pa Dal om in ah, aman sumpi sawm a khat maw tua, tu tungah a kikhenkhia, tu khai zong bang zong a khempeuh Pasian tua lungdam kohna apna nong neih kawm in leh, tua leh i device service mete, i man lungdam kohna nong nei khawm thei diam? Tua khit tak ciang in ah khangnoten hun la pah leu. Tua khit ciang khangnoten hun la pah leu cin maw tua. Aw, aw, aw. Ai ve. Lungdam kohna leh sumpi apna nong nei ning maw leh. A nungta tawntung ka biak Pa vanglian Topa Pasian, Topa nakpi takin lungdam ung. Tulaitakin Topa khuahunte sia in himah ta se leh Topa, nangma thupha hangin online pan ko na tanote hi bangin kimu khawmin Topa, nangma thute kikomin, nangma thute za thei ka hih manin lungdam ung. Topa tuni-in zong, aw, na thu manpha tampi takte ka zak khit uh ciangin honzawhnate, gualzawhnate nong pia a, Thangluan Topa, tukal sunga Topa, nang a ding hong kipiakhia hih sumpite hi ta leh sawm a, Topa, nangma khutkuak sungah hong ap ing Topa, nangma hong sansak in, a piakhia mimalte Topa, supna hi zaw loin Topa, na kamciam omsa mah bangin Topa, thupha ngahna, cidamna, nangma thuthuk sungah Topa, kiphungvuhnate hong suaksak ta in. Loin Topa, nakpi takin lungdam ung. Tuni ciang cidamna zong nong piak mah bangin, mailam ah zong cidamna hong pia inla Topa. Aw, na Sabbath thuphate ka san ban mailam ah tam veipi hong sangsak lai ta in. Tuni nong zawhpihte lungdam ko in leh Topa, hong pai lai ding hunte nong makaih ding utin, nong gualzawhpihsa thute lungdam ko in Topa, hong pai lai ding hunte thupha nong pia ding utin, muan nang sa nang lo sina pa nang teng ka Topa Jesu min sang thute ngenin thu kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Ei, lungdam mahmah ngei le, a diakdiak in ah mun tuam gam tuam panin ah hong kihel khe.